Багъалы миллетим, энди къайын атагъа, къайын анагъа иги болмакъ. Алагъа иги болмакъны борчмуду, сюннетмиди, къалайды? Анга бир къарайыкъ, Аллах айтса. Биринчиси, юй бийче или юйню башчысы къайын атасына, къайын анасына тынгыларгъа борчмуду? Ахмат, Аллах разы болсун, бир айт. Эм биринчи, ол никях этилсе, бизде ислам динде никях этилсе, ол къыз бла джашны бир-бирине байлагъанны тышында эки тукъумну бир-бирине байлагъан этед. Эки тукъумну бири-бири бла джууукъ этген этед. Аллахны келечисини сирасына къарасакъ да, биз кёрген этерикбиз, анасыны джаны динни алмагъанлыкъгъа бары да, болушургъа къолларындан келселе, бизни къызыбыздан туугъанды деб болушуб тургъанла ол хашимитле бла файгъамбарны немеси бла. Эки тукъум бир болгъан этед, джууукъ болгъан этелле бири-бирине ала. Аны ызындан ол, неме болсун, келин болсун, киеу болсун, иги относиться этгенни юсюнден. Эм биринчи мен айтыргъа излейме, не затды ол? Бу башха миллетлени культураларындан келгенди, къайдан келгенди, бай, джашлыкъдан, сабийликден адамла ол къайын джуртуна аман айтыб, аны юсюнден анекдотла, къайын ана, аны юсюнден анекдотла, къайын атаны юсюнден анекдотла, аман, иги. Энтда юйленмегенле, бир-бирин да табмагъанла, зато бир-бир къайынларына уже агрессивно настроенныйле. Бир-бирин да табмагъанла, кёрген да этмегенле. Неме? Ары джаны врагды деб туралла, уже аны сингдириб туралла. Башха Тещин лев, Ахмат, тещин лев боллукъса деб айталла дейсе. Хо, хо. Эки тукъумну бири-бирине этесе. Къалайды ол, албетте. Да ол болушханнга айта болурла алай. Эки тукъумну джууукъ этген затды ол. Имам Гъазали айтхан, рахматуллахи алейхи: «المؤمن إذا أحب مؤمنا أحب كلبه», — деб. Муъмин адам муъмин адамны сюйсе, итин да сюйгенди, дейди. Ангыладыгъыз? Итин да. А сен эр кишини сюеме деб, неда эр киши тиширыуну сюеме деб, сора атасына, анасына джетгенлей, была врагла болгъанча этселе, Аллах Къуранда айтады да: «وقولوا للناس حسنا», — деб. Адамлагъа иги айтыгъыз, иги болугъуз, дейди. А сен ала джууукъ адамларынг, джууукъ юйюнг, алагъа эм биринчи иги болуб башларгъа керекди. Ислам дин кимге да иги бол дейди. Аллах, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады да: «كان الله في عون عبد ما كان العبد في عون أخيه», — деб. Аллаху Тагъала муслиман адамгъа болушуб турлукъду, ол муслиманлы къарнашына болушуб турса, дейди. Просто бир танымагъан муслиманлы болса да. А бу муслиманлыны тышында сени джууукъ юйюнг болады. Айырыб, и биз сахабалагъа, файгъамбаргъа сирасына къарасакъ, только сый бериб, только немени айталла да, бир патчахны, амирни, бир джарлы семьядан юйдегини алады ол биринчи заманлада. Юйленнгенди да, сора джолда бара тургъанлай, къайын атасын кёрюб къойгъанды да, ызындан аскери, осу-бусу, муазирлери, немесинден тюшюб, атындан да тюшюб барыб, къол да тутуб, мангылайындан да уппа этгенди. Адамла ангыламагъанла. Эй, сен амир, бу былай ким болду, бу былай ким былай этдинг, къалай сый бердинг дегенде, бу келинигизни атасы дегенди. Мен сый бериб, мен ариу айтсам, миллет бары да сый берген этерикди, деб, сый бериб, ушакъ да этиб, биргесине джаяу да барыб, алай миниб кетгенди. Ислам динде ол джууукъ юйню ангылагъанлары алай болгъанды. А бизде бу башха культураладан келгенди бу неме, только хыликки, только враждебный, только аман халда. Немени юсюнде да келеди да, Айшадан келеди да, радияллаху анха. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Хадиджа юй бийчеси ауушуб кетгенден сора да, радияллаху анха, бир-бирде эчкини кесиб, Хадиджаны подругаларына чача эди, дейди да, адам, ол, даже аны адамлары кетгенден сора да киши къалмагъанлыкъгъа, аны даже кесини шохларына, Хадиджаны шохларына да чачыучан эди, дейди да, ёлюб кетгенден сора да. Не то что адамларына, аны адамларына, даже алайгъа дери чын. Сора джууукълукъну тутмай мадар джокъ. Ата-ананы, кесиникин да, юйдегиникин да сыйламай мадар джокъ. Сен айтханлай, башха динледен келгенди бизге ол, бу коммунизм заманны немеси, аны зараны. Сингдиргенле да. Хо, хо, сингдиргенле. Ансы Къарачайда ёмюрю да къайынланы бир сыйламакълыкъ, эм да къайынла бу джанын сыйламакълыкъ, ол зат болуб тургъанды, джюрюб тургъанды, бек неме болгъанды, эм да джууукъ юй бек сыйланнган, джууукъ юй деб айтылгъанды, артыкъ бек сыйланмакълыкъ болгъанды.